2-нче Нур-Султан Республика Ордунен баһарнай чаһас ох нэһилектерге баһарнай командалар дружиналар ден терилип биттере. Таттылуугар 6 нэһилекке уонна бир участокка маннык командалар бар болбуттара. Салаячы тарияячы Иван Рахлеев бу сыллар устата граннарга кыттан командаларын бардын туттар малынан качыйда. Сихили келер сюжетке көрүн. Таттага былырын быйыл турбут улахан оюр баһардаргар бага түнен уоту тароксуатаксы бүджөн барыда Сугасылжар улах райнистыры бирен тураллар. Бу райнистыр Иван Рахлеев салаячылағы доброборный баһарный команда Илдархан ыппыт күрегар кыен ылбута. Быйыл командаларга эби уоту тароксуар мал келле. Итенне саңа тәлелебит харбалақтағы команда онна казахтыр обсастыбаларын байастыры ичигас таңастыры туттулар. Пазанна чахуын электрика дуруны пазанна командалар дем баллар. Манатон Иван Петрович Салаяр. Кене болар хүрдя күшкөрілігін президентская гранулан хылайы бу материалы базовта қаңатыға үлі бағызындықтар. Ол күнді бұлырын помпатығар тие хүрдя шүйе материалдары берен те ұрылы оғын бербіте. Бұйыл хайын те бұл бұт оған бағарға тұға бағарға үрдян туғалата. Оны та бұйылы мейлан те лагалдебет. Бес ұрылы лықтапыт, онында маскалары, ачкалары лықтапыт. Баһарны хаманда быйылгы бир ситихите. Оюр баһардарын сэретиге уонна умулларыга, материалны техническай базаны сайынларыга тоһуланмыт, застава 112 проега президент гранын кыйылаганан болан 2 миллионтан такса сумманы ылла. Ол грама толоорам бу көрүнгү күндүк специальный техника алдым. Бихи атта Москвада кастанылдыбыт. Онтуку бут булана трактан завод Россиядан аттабыт. 404 нөмөрдөх. Хүббалта ат күчтөх. Оны тағын әте кенеха бұрыса болды біт. Әте байуы одежда бұдын, мотопомпа бұдын, парраны техническа бұрыжайын бұдын бағарға дергеден. Оны лишны аста бұ. Оны тағын навесну оборудование бар, қол бұры қандыңар деремдіға или объект экономика бағар түгі хаттыға бағар, или ландшафта бағар түгі хаттығына түгіндік мін паласан орғыген. Бұ күрдік доброборный бағарны хамандалар арас тағымна күрақтерге күттен, бейлерін күлақтарынан, сатабылларынан, туттар тәрелерін болуынан, Улустағы баһарнай чаһы кытта 200 болан. Джон Серге нусха сологун арыңгытчылырга белемнер. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениете, Татта.